Кхачи вай. Иро хьагуш, гуьна иштта? ХӀа, я. И хьагуш, чуш вал юкъ. Юкъ. Турпал юха доӀа дан оьший те? Турпал дан, хьанина уьйду. ХӀа, мегаш ду тхан. ХӀинца аша дечу гӀуллакх цхьаьна, со а еа кху хӀинца. Хьал тӀера гӀалах лаций дийца? Хьал хьагуш йолу гӀалах лаций дийца? Вай хӀинца тӀекхаза вирус тӀедогӀуш ду. ХӀара хьалха гуттар хьалха заманчохь хилла, ялхарца тӀейогӀуш ду цаьрчи. Кхузахь хӀинца тӀаьхьарчу хенахь вай тӀера дагӀа ши гӀала хилла аьлла ду. Кериман гӀали, Тембинети гӀали. И дӀо бу тӀехь хьагуш ю Кериман гӀали. Тембинети гӀала, иза дехьа хилла аьлла ду. Гуттар хьалха ши гӀала хилла аьлла ду кхузахь. Вай билгалъяьккхина, реестр ю тӀехь, топоними тӀехь билгалъяьккхина, ши гӀала тӀаьхьарчу хенахь билгалъяьккхина. Тембинети гӀали, Кериман гӀали. Бусалба гӀала нах дӀабоьхкина кешнаш ду кхузахь. Йоккха лом царна дӀа ма йийла, нуьш вац. И лома ирс доху, и декъа чу доху, и кешнаш дац, мел кхузахь. Дочу и цара. И кешнаш ду кхузахь. И цо тӀаьхьабевлла, и ши, и полусад йолу. И цо вайга Мадина Пичоли волу хилла. Богиня плодородия. Богиня земледелия и плодородия олуш хилла цунах. ТӀаккха догӀу. Апрель бутт. Тушол бутт ма олу, апрель бутт. Ола. Апрель баттахь, иштта огӀан да июль, и кхузахь, шу балахь, иштта ялахь, иштта. Та обряд йиллина хир ю кхуза. И болх бой. ТӀаккха дуьххьара лаьттах мохь дӀахьокхуш, дӀадоладалийта, ю. Хьаьж мира, и кхузахь тахана. Вай долчу хьан бан. И дӀо лаьтта, газ гойшин, дӀо. Я. Гали улла лаьтта. Лерго. Басар хьажа. Лерго. Мел хаза лаьтта, дӀайича, дӀайича, хӀа. Дуккха хир йолу нисига. Гушин рейс. Лерго. Мел хаза лаьтта ала. Цуьнца кхин хир ю? Дуккха хир ю, гушин йолу нисига. Вай гонцун. Го хьавиш вай. Макъахь кари вай тӀекхаччалц. Ахьмад. Ахь эчи кхойгӀа тушоли тӀе. Тушол. ХӀа. Иза хьуна. Эйо, махка гӀар ял йолу. Журналист. Раис ю. ХӀа. ХӀа. Йо, хӀара вай нохчий, я Галанчожский районехь долу лаьмнаш нахана дӀадодийча, дуьххьара къахьега волавеллачарах оператор Абазов Ахьмад ву. ХӀа. Я кхаьчна мел хьесни, хилла, райса дикласати. Кхара бохучуьнга ладогӀа аьлла, хезар. ДоӀан жоп лура. Лицензи дӀаяьлла юм бохьа, шен доӀан жоп ца делла аьлла. ХӀа. Бахьанаш леладе бохур ду къаха. Аттам дер ду, Ведана цӀа вижна Ӏуьллушехь, накъош доӀа дешина аьлла. Дуй? Леда. Кхузахь ца хилла? Ца хилла, хазахета цкъа тӀе а веана, цкъа ша йоккха неӀ дуьхьал гӀотта везаш ма вари. Вай хӀинца, Раис, вийла хьакхаьчча, вийла ха ду, я меттигера тушол, памятник йолча. Кхузара дӀахьаьжча, и дӀо ган, и дӀо хьагуш Ӏам бу, Галай Ӏам. И дӀо и сецчалехь санна ахь догӀуш долу хи, иза Озу-хи ду. АьтӀа агӀо йолуш, Айкъбасти, Эсалшки ю. ТӀаккха хӀинца иштта цхьа смог санна сурт ду кхузахь. И да цара эцу чохь кӀирбич а го, кхерги а го. ТӀаккха дӀо чу буш ду, галанча чу буш ду, машенех бу. И дӀо жин дегӀа, эцу тӀера дӀахьаьжча, арка а го, арка тӀера сехьа баьлла некъ а го, арка бух бохуш болу некъ а го. Арка кхунна чу йогӀуш ю, ялха чу йогӀуш ю? Яц, и дегӀа ю, Нашха чу йогӀуш ю. Нашха чу йогӀуш ю. Новкъа дегӀа, хила дегӀа ю, Нашха ю. Цунна Ӏин чохь гуш ерг ялха лалуш ю? Сехьа ерг, право, сехьа ерг, иза ялхар ю, примерно в районе арки уже галанчаш хуьлу. ХӀинца эцу чу ваьшша, хила дегӀа галанчаш ю, сехьа ялхар лалуш ю. ХӀокхунца хьехаш се ю? ХӀокхунца хӀара йош йоккха хьеха ю. ХӀинца йоккха Идрис Позоркин ю кхара. Кинчик Исмумико ял. Цу тӀехь хӀинца и калави дали дуьйцу цхьа еш метте, дегӀари оле. Иштта хьехаш буьйса яьккхина ял. Тахана иштта цхьацца йоьшуш Ӏийна со йоккха багийна тушёра лаьцна цхьа цумаш доьшуш. ХӀара багийна тушёра йолчохь, уьш иштта еш йолу хӀара памятник ойра ду кху. Уллехь йоккха хьех йолчохь, хьех яц а йоккхуш хила аьлла. Баьккхинчарна, кхечарна тӀебаьхкинчарна буьйса яккха, дӀа схьа иштта. ТӀаккха хӀинца цара муха дуьйцу аьлча, Ӏилманчаш. Мелхистехь ю аьлла ду хӀара санна, хӀара санна яц, и хилла аьлла ду кхалха. ТӀаккха МӀайстахь хилла. МӀайстаннигам йолуш ю, суна сайца гина, вай накъост Руслан кхаьчча, цхьа хьех чохь лаьтташ ю бахи. Иштта цхьа йолчохь йисина кхуьш. Ну, вай бусалба дин хьалха тӀеэцар терра, вай дехьа, малхбалехьа, дуьйна иш халкъеш иштта хьа ма даьхни вай. ГӀалхаша хӀинца тӀаьхьо эцна дин тӀе, цхьа бай агӀбай шу хьалха. ТӀаккха церан хӀинццалц йисина иш. Аскепари меттигаш ю, цӀе волуш. ХӀинца цуьнан санна и билгало хилла ю аьлла хета кхунна, аса хьеха а хетий? И ю, йоккха хьех ю, адам чохь Ӏалур долуш. Иштта хьо дехьа ваьлча, кхин 18 хьех йолу кхуза. Уьш шахь гарехьа, цхьана заманчохь нах Ӏийна хи кир бу, цу чохь чӀогӀа тайна, кечйина ю иш. Но уьш тӀаьхьо уже кешнаш санна использовать деш хилла кхуьш. ДаьӀахкаш ю царна чу? ДаьӀахкаш ю царна йолчу, даьӀахкаш ю. Хьане вала, Ӏумар, яккхий текханга тушёла тӀе. Ма догӀа. Ма хазачу меттехь ю, хьажахь, ерриге хӀара дӀа а гуш. Я, боху, гӀала мел дика хьаго кхузара. Дика го. Цигам тӀедана, цигахь пассам гуш, имиге ду. Юрт лаьттан меттиг ма ю иза? А, юрт лаьттан меттиг ю. Вийлах цигахь хилла. Эс дехьа хилла, гой, дога ю хесташ. Кху чу яхь хилла. И каш мел чӀогӀа хьаго кхузара, хьажа. Чурт де каш аьлча, а? Ӏам хьажа гуш бала. И догӀа хьадуш Осухи ду. И догӀа хьагуш Айкъбас ю. Айкъбас маьждиг иш. И тхов Айкъбас маьждиг дуй. Маьждиг дац, и вайн гуш тега, и цигахь йина бу нери чохь ас нах. И юс правый. Цун уллехь диг, лахахь диг маьждиг ду. ХӀа, ду. ХӀун яра оцу кӀентий цига хилла волчий? Цайханний, Ӏелий бохуш бара кхуьш. Ӏам мел чӀогӀа лакха бу, хьажа. Ӏам лакха бу. Чаш санна. Кхин ван буьйдуш бац. Бац.